Ini jarum, benangnya udah masuk-masuk sih. Mata gue yang kurang awas apa emang lubangnya kecil ya? Udah 2 jam nih gue begini baik. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang ipar. Lu lagi. Cewek saya ada, Bang? Ada tuh di baik, ngebaguk baik. Siap, Bang. Halo, ayam beb. Botaku, botaku. Hah, rupanya engkau sedang bermuram durga. Emang abang ngapain sih, Bang, kesini-sini mulu? Kok Neng gitu sih sama abang? Kan abang untuk menjadi kangen sama Neng. Ih, ngomong apa sih lagi lu, Bang? Neng lagi ngapain sih ini sebetulnya? Kotok kali matanya. Tawan gue lagi masukin benang. Kesel banget gue dari tadi masukin benang kagak masuk-masuk. Datang lagi lu, bikin gue kesel banget. Apa tahu? Emang mau abang masukin nih? Apa? Lagi gue tabok lu. Harus baik. Itu maksudnya benangnya abang yang masukin. Nih. Sambil nunggu abang masukin benang ke jarum, bagaimana kalau Neng Pita sediain kopi dulu buat abang? Iya, gue temenanan. Lain jebet lu kalau ngomong. Marah mulu. Udah ah, gue udah mau benah, urusin tuh jarum. Kopinya jangan lupa. Iya, kalau ingat.